Sheshashanyavadi paschatcha desatarine. Jai. Okay, so we're reading the Isopanisad and we're on mantra number 14, but we're nearly finished the purport here. วันนี้นะคะเราก็อ่านจากโดปนิชัดอ่านจากบทมันตราที่14นะคะเกือบจะจบแล้วแต่ก็ยังไม่จบ Alright, so we're reading the purport and it's explained no one can dominate Krishna. Krishna is the Supreme Lord above everyone. แล้วตรงนี้นะคะคริชนาเนี่ยก็อธิบายบอกว่าไม่มีใครเนี่ยไม่มีผู้ใดเนี่ยสามารถครอบครองพระผู้เป็นเจ้าสูงสุดได้หรือไม่มีใครยิ่งใหญ่ไปกว่าพระองค์ But the conditioned souls, because of their conditioning, we want to dominate the material nature. แต่ว่าพันธวิญญาณเนี่ยมีความพยายามที่อยากจะครอบครองธรรมชาติวัตถุ But we're under the laws of the material nature. We cannot conquer them. We're under the control of the material nature. แต่ว่าเพราะว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยยังอยู่ภายใต้กฎของธรรมชาติวัตถุอยู่จึงไม่สามารถที่จะครอบครองมันได้ And the sign that we're under the material nature is that we're suffering birth and death. แล้วหลักการที่บอกว่าเราทำไมถึงบอกว่าเราอยู่ภายใต้ธรรมชาติวัตถุก็เนื่องมาจากเรายังอยู่ภายใต้วัฏจักรแห่งการเกิดและการตายซ้ำซาก So when Krishna comes in this world, he comes to establish the principle of religion. แล้วตอนที่องค์กฤษณะเนี่ยทรงเสด็จลงมาพระองค์ก็ทรงเสด็จลงมาเพื่อที่จะสถาปนาหลักธรรมแห่งศาสนา And the highest principle of religion is to surrender to Krishna. แล้วก็หลักศาสนาสูงสุดเนี่ยก็คือการศิโรราบต่อพระเจ้า This is, of course, taken the final instruction of the Bhagavad Gita. อันนี้เนี่ยก็เป็นคำตอบสุดท้ายคำสั่งสุดท้ายของหนังสือภควตกีตา But foolish people, they don't understand this message. แต่ว่าคนโง่เขลาเนี่ยเขาเนี่ยไม่เข้าใจคำสอนเหล่านี้ And they mislead people in so many foolish ways. แล้วเขาก็นำให้ความเป็นผู้นำที่เอาความสอนแบบผิดๆเนี่ย And people do things like open hospitals and open schools. แล้วก็ให้การกุศลกับการที่เปิดโรงเรียนเปิดโรงพยาบาล And if they open a school, they'll just give mundane knowledge, material knowledge. They won't give the real spiritual knowledge. แล้วก็ตามโรงเรียนหรือว่าตามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ให้ความรู้ที่เป็นวัตถุไม่ได้ให้ความรู้ที่เป็นทิพย์ So people have been taught just to take an interest in social work, in temporary welfare, material activities. แล้วก็ผู้คนก็ถูกสั่งสอนเลี้ยงดูมาว่าให้ความสนใจแล้วก็ให้การเน้นกับการช่วยเหลือ But that can never bring real happiness to people. แต่ว่าการช่วยทางวัตถุแบบนี้เนี่ยมันไม่สามารถเอาความสุขที่แท้จริงมาให้กับผู้คนได้ And they will open all kinds of the public, or they'll begin so many different foundations or societies just for material benefit. แล้วก็เขาเนี่ยอยากจะทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อที่จะผลประโยชน์ทางวัตถุเท่านั้น But they don't understand the nature of the material world. เขาเนี่ยไม่เข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติวัตถุเลย And sometimes people advertise themselves as being a big scholar of the Bhagavad Gita. แล้วก็มีนักปรัชญามากมายเนี่ยที่ให้พูดเกี่ยวกับภควตกีตา But they don't see the real message of the Bhagavad Gita. แล้วก็ให้แต่ว่าไม่ได้ให้สาระที่แท้จริงของภควตกีตา If we want
to get free from the material energy, we have to become Krishna conscious. ถ้าเราอยากจะเป็นอิสระจากพลังงานวัตถุเนี่ยเราก็ต้องเป็นกฤษณจิตสำนึก So from this mantra, we are learning that we have to know the Supreme Lord, and we have to know also the nature of the material world. และในสรุปนี้เนี่ยเราก็ได้เรียนรู้ในส่วนที่ว่าเราเนี่ยจะต้องรู้ถึงพระผู้เป็นเจ้าสูงสุดด้วยแล้วก็ต้องรู้ถึงโลกวัตถุนี้ด้วย We have to know both. We have to know about the Supreme Lord, and we have to know about the miseries of the material world. มีความสำคัญที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับองค์พระขวานแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าโลกวัตถุนี้เนี่ยมันเป็นสถานที่ทุกข์ทรมานขนาดไหนและไม่ถาวรขนาดไหน If we only know about the miseries of the material world, that's not enough. แค่เรารู้ถึงแค่ความทุกข์ของโลกวัตถุนี้เนี่ยแค่นั้นเนี่ยมันไม่เพียงพอ Because there's always going to be misery and suffering in this world. มันจะมีความทุกข์อยู่แล้วในโลกนี้ And so if you may open a hospital, it's not going to save you from old age and disease and death. เราอาจจะเปิดโรงพยาบาลแต่ว่าสิ่งอันนี้เนี่ยก็ยังไม่เป็นการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องเลยเราก็ยังไม่สามารถช่วยคนจากการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าจากความตายได้ We have to get complete knowledge. We have to understand about the nature of the spiritual world as well as the material world. เราจะต้องเข้าใจถึงธรรมชาติของโลกทิพย์แล้วก็โลกวัตถุ So the Vedas are there to teach us about both the material world and the spiritual world. ดังพระเวทเนี่ยมีไว้เพื่อที่จะสอนเราทั้งในส่วนของโลกทิพย์และโลก So we have to be careful not to be tricked, not to be attracted by sense gratification. เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความระมัดระวังแล้วก็ทำตัวเราเนี่ยให้ปลอดภัยจากการสนองประสาทสัมผัสอยู่เรื่อย If we don't control our mind and senses, then we'll get into trouble. ถ้าเราไม่ควบคุมจิตใจและประสาทสัมผัสของเราเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาตามมาอย่างแน่นอน So if we want to save ourselves, we have to know what is the right thing to do. ถ้าเราอยากจะให้ตัวเองเนี่ยปลอดภัยเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งถูกต้องที่เราจะต้องกระทำ We cannot change the nature of the material world. เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงธรรมชาติของโลกวัตถุนี้ได้ So if we want to be safe from birth and death, we have to take to devotional service. ถ้าเราอยากจะเป็นอิสระจากการเกิดและการตายซ้ำซากเนี่ยเราจะต้องรับเอาการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยมาปฏิบัติ It's the only way out of the material existence. เพราะมันเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เราหลุดออกไปจากการปรากฏการเวียนว่ายตายเกิดในโลกวัตถุ Okay, so we're going to go on now to mantra 15. วันนี้เราก็จะอ่านกันต่อนะคะในบทมนต์ที่ 15 Haranmayena patrena satyasya pihitam mukam tattvam pusana pavarno satya dharmaya dristaye. O my Lord, sustainer of all that lives, your real face is covered by your dazzling effulgence. Kindly remove that covering and exhibit yourself to your pure devotee. คำแปลโอ้องค์พระขวานผู้คำจุนมวลชีวิตดวงหน้าอันแท้จริงของพระองค์ทรงถูกปกคลุมด้วยรัศมีอันเจิดจรัสของพระองค์ได้โปรดกรุณานำเอาสิ่งปกคลุมนี้ออกไปและแสดงตัวพระองค์ต่อสาวกผู้บริสุทธิ์ So we see this mantra, this is actually the devotee offering a prayer to the Lord. อันนี้เนี่ยเป็นบทมนต์ที่สาวกเนี่ยถวายความ
ถวายบทมนต์นี้ให้กับ Krishna I think there's one of the Manus, Swayambhuva Manu, is offering prayers to the Supreme Lord. อันนี้นะเป็นตอนที่โซยัมบัวมานูเนี่ยถวายบทมนต์นี้ให้กับองค์พระภวาน So he's praying to the Lord that I want to see your face, but you're covered by so much effulgence. There's this dazzling effulgence. So please remove that effulgence so that I can see your real face. ก็เป็นการปรารถนาให้พระองค์เนี่ยทรงเอาความเจิดจรัสของพระองค์ที่ปกคลุมพระพักตร์ของพระองค์เนี่ยออกไปเพื่อเพราะว่าอยากจะแบบว่าทอดพระเนตรหน้าของพระองค์ที่แท้จริงดวงหน้าของพระองค์ So sometimes people think the goal of life is to see some light. บางครั้งเนี่ยผู้คนคิดว่าจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตคือการได้เห็นแสง But here we see the prayer is remove the light. We want to see what's higher, something other than the light. แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถเห็นได้ว่าบทมนต์ที่ขออยู่ตอนนี้เนี่ยคือขอให้ขจัดปัดเป่าแสงนี้ออกไป One time the devotees were all chanting, and there was one young woman there, she was chanting, and she said, "Oh Swamiji," she said to Prabhupada, she said, "when I chant, I see this bright light." แล้วมีครั้งหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งบอกกับศิลปะพานบอกว่าพระผู้พานค่ะเวลาดิฉันสวดนะคะดิฉันเนี่ยเห็นแสงสว่าง So Prabhupada said to her, "Okay, keep chanting, it will go away." และศิลปะพานก็ตอบกับหญิงสาวคนนั้นไปว่าจงสวดมนต์ต่อไปแล้วมันจะหายไปเอง So don't think seeing the light is the goal. That's not the goal. อย่าคิดว่าการได้เห็นแสงสว่างเนี่ยมันคือจุดมุ่งหมายสูงสุดมันไม่ใช่จุดมุ่งหมายสูงสุด The goal is to see the real, the form of the Lord, the face of the Lord. จุดมุ่งหมายเนี่ยคือการที่ได้เห็นพระผู้เป็นเจ้า Okay, so we'll read Prabhupada's purport. Text is mantra 15. Bhagavad Gita 14:27. The Lord explains that his personal rays, Brahma Jyoti, the dazzling effulgence of his personal form, in this way. ในคำอธิบายนะบอกว่าเสภาทรงอธิบายบอกว่าในพระบรมกีตา 14.27 องค์พระขวานทรงอธิบายถึงรัศมีบรมโจติอันเจิดจรัสจากรูปลักษณ์ส่วนตัวของพระองค์ดังต่อไปนี้ So the Brahma Jyoti are the rays which coming from the body of Lord Krishna. แต่บรมโจติเนี่ยเป็นแสงที่มาจากแสงรัศมีที่ส่องสว่างจากพระวรกายของคริชนา So here the verse is from the Bhagavad Gita 14th chapter. Brahmano hi pratistaham amritasya vayasya cha shasvatasya cha dharmasya sukasya ikantikasya cha. I am the basis of the impersonal Brahman, which is immortal, imperishable and eternal, and is the constitutional position of ultimate happiness. ข้าคือฐานของบรมานอันไร้รูปลักษณ์ที่ไม่มีวันตายไม่มีวันถูกทำลายและเป็นอมตะซึ่งเป็นสภาวะเดิมแท้แห่งความสุขที่สูงสุด So sometimes people misunderstand. They think that Krishna comes from the Brahman, and ultimately it's the Brahman which is supreme. อาจารย์บางครั้งเนี่ยผู้คนเข้าใจผิดคิดว่าคริชนาเนี่ยมาจากบรหมานและบรหมานเนี่ยคือเป็นสัจธรรมสูงสุดกว่าคริชนา But the Brahman comes from Krishna. The Brahman is under Krishna. แต่ว่าแท้ๆจริงอ่ะคือบรหมานเนี่ยมาจากคริชนาเพราะบรหมานเนี่ยอยู่ภายใต้ The Brahman is the light coming from Krishna. So the light has a source, and the source is Krishna. บรหมานเนี่ยมาจากคริชนาและแหล่งกำเนิดของบรหมานเนี่ยจะต้องมามีแหล่งกำเนิด
และแหล่งกำเนิดของบรหมานนั้นคือ Krishna. They're actually the absolute truth appears in 3 different features, and one is Brahman, another is Paramatma, and then Bhagavan. สัจธรรมสูงสุดเนี่ยจะปรากฏใน3รูปแบบก็คือในรูปแบบของบรหมานปรมาตมาแล้วก็ภควา Now Brahman is the easiest thing for people to understand or perceive in the beginning. อาจารย์บรหมานเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้คนเนี่ยจะสามารถเข้าใจและเข้าใจได้ในตอนแรก So Brahman is what people understand in the beginning. And Paramatma, that's the super soul, the Lord in the heart of everything. แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาในส่วนของปรมาตมาหรือว่าองค์อภิวิญญาณที่พระองค์เนี่ยจะทรงอยู่ในทุกๆชีวิต So Paramatma is when people are a bit more advanced, they go beyond Brahman and they come to Paramatma. ปรมาตมาเนี่ยก็เป็นคนที่หาอะไรที่เหนือกว่าบรหมานคือเขาก็จะเข้าถึงในระดับนั้น But if they keep going after Paramatma, then they can come to Bhagavan realization. แต่ถ้าเกิดพยายามศึกษาแล้วก็พัฒนาไปอีกเนี่ยนอกหลังจากปรมาตมาเนี่ยก็จะเข้าใจถึงBhagavan. So Bhagavan is the full realization of the absolute truth. พระบวานเนี่ยเป็นการเข้าใจสัจธรรมสูงสุด And Bhagavan realization includes Brahman realization and Paramatma realization. ทำไมเราถึงกล่าวเช่นนั้นก็เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าใจถ้ามีการรู้แจ้งแบบบรหมานแบบบากวานแล้วเนี่ยในนั้นจะรวมทั้งบรหมานแล้วก็ปรมาตมาอยู่ในนั้นด้วยอยู่ในการรู้แจ้งนั้นด้วย So if somebody knows only Brahman, they've not understood Paramatma and Bhagavan. ถ้าใครเนี่ยรู้แค่ในระดับของบรหมานเนี่ยเขาจะยังไม่รู้ถึงในระดับของปรมาตมาแล้วก็บากวาน So from the Bhagavad Gita, we get the famous verse, chapter 7, text 7, where it's said that Lord Krishna is the highest truth. ในพระคัมภีร์กีตา 7.7 เนี่ยได้กล่าวไว้ว่าพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นสัจธรรมสมบูรณ์สูงสุด Yeah, the verse is quoted there. Mata parataram nanyat kinchid asti dhananjaya. Krishna is saying, there is no truth superior to me. Krishna ก็ทรงบอกว่ามันไม่มีสัจธรรมใดเนี่ยไปกว่าฉัน So Lord Krishna himself establishes his position that he's the highest truth. Krishna ตัวพระองค์เองเนี่ยทรงสถาปนาตำแหน่งที่พระตำแหน่งทิพย์ของพระองค์เองว่าพระองค์เนี่ยเป็นสัจธรรมสูงสุด And everything comes from him, including the Brahmajyoti. It also comes from him. แล้วก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีแหล่งกำเนิดมาจากพระองค์รวมทั้งบรหมโจติด้วย And the Paramatma is simply the expansion of Krishna. และปรมาตมาเนี่ยเป็นเพียงแค่ภาคแบ่งแยกของพระองค์เท่านั้น And then, so Prabhupada quotes that verse from the end of the 10th chapter of the Bhagavad Gita. แล้วเสภพันธ์ก็ทรงอ้างอิงสโลกจากหนังสือพระคัมภีร์กีตาในช่วงบทที่ 10 In the 10th chapter of the Bhagavad Gita, Lord Krishna had spoken many of his different opulences. ในส่วนของบทที่ 10ในหนังสือพระคัมภีร์กีตาในคริชนาทรงได้ตรัสเกี่ยวกับความมั่งคั่งของพระองค์ในหลายประการ Lord Krishna was saying that I am the taste in water, the sound in ether, the light of the sun and the moon. พระเจ้าก็ทรงบอกว่าข้าเนี่ยเป็นแสงไฟในความร้อนข้าเป็นแสงสว่างเป็นความมืดในความมืด And he was saying of flowing rivers, I am the Ganges. แ
และในบรรดาแม่น้ำข้าคือแม่น้ำคงคา And of beasts I am the lion. และในบรรดาสัตว์ผู้ดุร้ายเนี่ยข้าคือสิงโต And of mountains I am Meru. และในบรรดาภูเขาข้าคือภูเขาเมรุ And of immovable things I am the Himalayas. และในสิ่งที่ไม่เคลื่อนที่เนี่ยข้าคือหิมาลัย And Lord Krishna went through many different opulences. He describes how he's present in so many different ways. แล้วพระคริสต์ก็ทรงอธิบายเกี่ยวกับตรงนี้ว่าจะสามารถเห็นพระองค์ในสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้อย่างไร But then at the end of the chapter, Lord Krishna quotes this verse, which is given here from the 10th chapter. Atava bahunaitena kim gyatena tavarjuna vishtabhyaham idam kritsnam ekam shena stito jagat. But what need is there, Arjuna, for all this detailed knowledge? With a single fragment of myself, I pervade and support this entire universe. อร์จุนะมีความจำเป็นอันใดกับรายละเอียดของความรู้เพียงส่วนนิดเดียวของตัวข้าก็ได้แผ่กระจายไปทั่วและคำจุนทั่วทั้งจักรวาลนี้ So you can see the last line, Eka Amsha Ena Stito Jagat. The Eka means one, and Amsha, a single fragment. By a single fragment of myself, I pervade and support everything. มีคำว่าเอคาวังชะเนี่ยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าแค่ข้าแค่รู้จักข้าเนี่ยก็เธอก็จะรู้แล้วเพราะข้าเนี่ยเป็นผู้ค้ำจุนทั้งจักรวาลแล้วก็อยู่ทุกคนแผ่กระจายไปทั่ว So Lord Krishna, by his one expansion, the super soul, he's doing all of maintaining everything. แล้วพระองค์เจ้าคริชนาเนี่ยแค่จากการที่พระองค์ทรงแบ่งกระจายออกมาเป็นองค์อภิวิญญาณเนี่ยท่านทำงานในการค้ำจุนทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ We should understand there's only one super soul, but he's appearing everywhere in everyone's heart. เราจะต้องเข้าใจก่อนว่ามีองค์อภิวิญญาณเนี่ยแค่พระองค์เดียวเท่านั้นซึ่งพระองค์เดียวเท่านั้นเนี่ยทรงอยู่กับทุกๆสิ่งมีชีวิต So just by that one form, Krishna is doing so many things. แล้วก็แค่จากพระองค์เดียวเนี่ยพระองค์ทรงทำลายสิ่งหลายอย่าง And Krishna maintains all the forms in the spiritual world also. แล้วคริชนาก็ทรงมีแล้วก็ดำรงรักษาร่างทิพย์ของพระองค์อยู่ด้วยเช่นกัน So we see here in this Vedic mantra, the Sri Isopanisad is from the Vedas. So Krishna is being described as the ultimate maintainer. The word in Sanskrit is Pushan. แล้วตรงนี้เนี่ยมีคำจากซีโชปนิชัดบอกไว้ว่าคริชนาเนี่ยเป็นผู้ค้ำจุนสูงสุดซึ่งมีชื่อว่าผู้ชา So this is Krishna's supreme position. เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นพระตำหนักทิพย์ของคริชนา So although Krishna is maintaining everything, it's not a burden for him. Krishna is always enjoying so much bliss. เพราะฉะนั้นคริชนาเนี่ยถึงแม้ว่าพระองค์จะทรงเป็นผู้ค้ำจุนทุกสิ่งทุกอย่างอยู่เนี่ยพระองค์เนี่ยก็ทรงมีความปลื้มปิติสุขอยู่ในตัวพระองค์เอง Sometimes, somebody may be maintaining others and he may feel it's very difficult to support everybody and he feels so much the burden. But Krishna is maintaining everyone and at the same time he's enjoying. แล้วคริชนาเนี่ยทรงเป็นผู้ค้ำจุนทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วก็พระองค์เนี่ยในเวลาเดียวกันเนี่ยพระองค์เนี่ยก็ทรงมีความสุขเกษมสำราญอยู่ภายในตัวพระองค์เอง So when he was in Vrindavan, Krishna appeared in Vrindavan 5,000 years ago, he was always in bliss.
เพราะฉะนั้นตอนที่คริชนาเนี่ยทรงปรากฏมาประมาณ 5,000 ปีที่แล้วที่บรินดาวันเนี่ยพระองค์ทรงมีความปลื้มปิติสุขทิพย์เนี่ยอยู่ตลอด As a young boy, he had many childhood pastimes, and he was often he was attacked by different demons, and Krishna had to kill them one after another. แล้วก็เหมือนกันตอนที่คริชนาทรงอยู่ที่บรินดาวันเนี่ยก็จะมีเหล่ามารเนี่ยมีมาก่อกวนและคริชนาก็ต้องทำการสังหารไปเรื่อยๆ Yeah, there were demons like Aga and Baka and Putana, and they were all attacking Krishna. Krishna had to kill them. แล้วก็มีมารอย่างเช่นอากาบากาปูตนาพวกนี้เนี่ยคริชนาจะต้องสังหารพวกเขาทั้งหมด But it was no trouble for Krishna. It was just like a game for Krishna. He was like playing with them. แต่มันไม่ใช่งานยากเลยสำหรับคริชนาแค่เหมือนกับเล่นกับพวกเขาแค่นั้นเอง And he lived in the village in Vrindavan with his mother and his brothers and friends. แล้วก็อาศัยอยู่ที่ป่าบรินดาบันกับคุณแม่กับเพื่อนแล้วกับเพื่อนของเรา And Krishna enjoyed many pastimes. Like one of the things he did was stealing the butter. แล้วคริชนาก็ทรงมีความสุขกับกิจกรรมลีลาทิพย์ของพระองค์มากมายหนึ่งในกิจกรรมนั้นก็คือการขโมยเนย So stealing the butter, he was having good fun. คริชนาเนี่ยเป็นแค่เด็กตัวน้อยๆแต่พระองค์เนี่ยทรงมีความสุขกับนั้นกับการที่พระองค์เนี่ยทรงขโมยเนย We have to understand Krishna was in the village where all the cows were being kept, and there was a lot of milk and butter made. So Krishna was enjoying the local produce, the butter. แล้วก็คริชนาเนี่ยมีความสุขมากจากการที่ได้ไปขโมยเนยข้างบ้านแล้วก็พระองค์ก็จะทรงมีความสุขเกษมสำราญกับกิจกรรมนั้นของเรา Now, when people steal things, we think, oh, it's very bad, it's a crime. But when Krishna was stealing the butter, it was a pleasure. The people were enjoying. He's a little boy, and he's stealing butter. They were enjoying the pastime. ถ้าเกิดว่าใครขโมยอะไรเนี่ยมันจะเป็นงานใหญ่มันเป็นงานแบบจริงจังต้องจริงจังแต่ว่าตอนคริชนาทรงขโมยเนยเนี่ยกลายเป็นว่าทุกคนมีความสุขแม้แต่คนที่ถูกขโมยเนี่ยเขาก็รู้สึกมีความสุขว่าเด็กน้อยขโมยเนย And Krishna is worshipped even today as a butter thief, and we call him the Makan Chor, and we will worship Krishna for stealing the butter. แล้วก็คริชนาก็ทรงได้รับการบูชาอยู่ถึงปัจจุบันทุกผู้คนก็ยังเรียกคริชนาอยู่ว่ามัคคันโจรบูชาคริชนาในรูปของมัคคันโจร And Krishna is famous for stealing butter, and this pastime gave great pleasure to Krishna's devotees. แล้วก็ความสุขนั้นเนี่ยการแสดงลีลาการขโมยเนยนั้นเนี่ยให้ความสุขกับคริชนาเป็นอย่างมาก So Krishna performed many pastimes for the pleasure of his devotees there in Vrindavan. แล้วคริชนาก็ทำเรื่องราวลีลามากมายเพื่อความสุขของสาวกที่บรินดาวัน And Prabhupada explains that these pastimes are meant to attract people to the pastimes of Krishna. แล้วเสภวันก็อธิบายบอกว่าลีลาเหล่านี้เนี่ยที่พระองค์ทรงแสดงเนี่ยเพื่อที่จะดึงดูดใจผู้คนให้มีความสนใจต่อคริชนา People want to understand the absolute truth, then they have to understand Lord Krishna. ถ้าบุคคลเนี่ยมีความสนใจอยากจะรู้เกี่ยวกับสัจธรรมเนี่ยบุคคลเหล่านั้นก็ต้องทำการศึกษาเกี่ยวกับคริชนา And then there was also Lord Krishna's pastimes with the cowherd boys was also very much appreciated. แล้วก็เรื่องราวลีลาของคริชนากับพวกเด็กเลี้ยงวัวผู้ชายเด็กเลี้ยงวัวเนี่ยก็น่าสนใจมากๆเช่นกัน Krishna can't be understood by the impersonalists. The impersonalists, they only know about the Brahman. แต่พวกที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์เนี่ยพวกเขาจะไม่สามารถเข้าใจคริชนาได้เพราะเขาเนี่ย
จะมีความเชื่อแค่ในประมาณเท่านั้น or these gyanis who are only fixed on the Brahman and they only cultivate their speculative knowledge. They don't understand the pastimes of Krishna. หรือว่าพวก gyanis เนี่ยคือเขาเนี่ยมัวแต่ให้ความสนใจกับจุดมุ่งหมายที่เป็นบรหมานแล้วก็ไม่มีความรู้อื่น And even some devotees, they worship Krishna and they consider themselves to be the servant and Krishna is their master. แล้วก็สาวกคนอื่นเนี่ยแล้วพวกเขาเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นผู้รับใช้แล้วก็บูชาในฐานะพระองค์ว่าเป็นบุริกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า But the cowherd boys, they're in a very special position that they're able to play with Krishna just like Krishna's an ordinary person. แต่ว่าเนื่องจากการเล่นของกฤษณากับเด็กเลี้ยงวัวเนี่ยทำให้ผู้คนทางโลกเนี่ยพิจารณาว่าพระองค์เนี่ยเป็นเหมือนกับมนุษย์ธรรมดา Because these cowherd boys have performed many pious activities over many lifetimes. แต่ความจริงแล้วกว่าจะเด็กพวกนี้ได้มีโอกาสเล่นกับกฤษณาแบบนั้นคือพวกเขาได้ทำการบำเพ็ญเพียรมาหลายต่อหลายชาติเนี่ยจนมีบุญSo Krishna is always enjoying transcendental pastimes with his devotees. เพราะฉะนั้นกฤษณาเนี่ยทรงมีความสุขกับเรื่องราวลีลาแบบนี้กับสาวก And they have different relationships with Krishna. แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ต่างกันกับกฤษณา Some are in the relationship of neutrality, which is called santaras. บางคนเนี่ยอยู่ในระดับความสัมพันธ์ที่เป็นกลางหรือที่เราเรียกกันว่าซันตารัส And then some are in dasharas, they're servants of Krishna. แต่บางคนเนี่ยก็เป็นดัสเตียรัสหรือว่าเป็นผู้รับใช้ And then some are in sakyaras, they're friends of Krishna. และบางคนเนี่ยก็เป็นสังเคียรัสหรือว่าเป็นเพื่อนกับกฤษณาAnd then there's also vatsalya rasa, which means they're like a parent to Krishna. แล้วก็บางคนก็ชอบแบบว่าวาชัลยารัสซึ่งเป็นเหมือนกับบิดามารดาของกฤษณาพ่อแม่ And then there's the highest, there's madhurya ras, which is the rasa of conjugal love. แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในรูปแบบของมาดูริยารัสหรือว่ารักแบบคู่รักนั่นเอง So there are 5 different relationships with Krishna. เราจะมี5ความสัมพันธ์นี้กับกฤษณา So somebody is a friend, somebody is a servant, somebody is a parent, somebody is a lover. เพราะฉะนั้นแต่บางคนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับชอบรับใช้พระองค์ในรูปแบบของผู้รับใช้แบบเป็นเพื่อนแบบเป็นพ่อแม่หรือแบบเป็นคู่รัก So we all have one particular ras with Krishna. We're in one particular relationship with Krishna. เพราะฉะนั้นเราจะมีความสัมพันธ์หนึ่งใน5ประการนี้ที่กล่าวมากับกฤษณา But in the beginning we have to all be servants of Krishna. แต่ว่าในตอนเริ่มแรกเนี่ยพวกเราทุกคนต้องเป็นผู้รับใช้ของกฤษณาก่อน And when we go on practicing more and more, we'll come to understand what is our actual relationship with Krishna. และหลังจากที่เราเนี่ยปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ยและสุดท้ายแล้วเราจะรู้ได้ว่าความสัมพันธ์ของเรากับกฤษณาเนี่ยคืออะไร So it said, Lord Krishna never goes out of Vrindavan. แล้วก็ได้บอกไว้ว่ากฤษณาเนี่ยไม่เคยออกไปจากวรินดาวัน That's Krishna's home. He feels the greatest pleasure to be in Vrindavan. วรินดาวันเนี่ยเป็นบ้านของกฤษณาและกฤษณาเนี่ยทรงมีความสุขเกษมสำราญมากที่อยู่ที่วรินดาวัน We should understand Vrindavan is a dham. It's called the dham, Vrindavan dham. Dham means the place where Krishna resides eternally. เพราะว่าวรินดาวันเนี่ยเราจะเรียกว่าดามวรินดาวันดามนั่นหมายความว่า
เป็นสถานที่ที่คริชนาเนี่ยทรงอาศัยอยู่ที่นั่นนิรันดร So we should understand that place, Vrindavan, is not material, it's a spiritual place. แล้วก็เราจะต้องเข้าใจก่อนว่า Vrindavan เนี่ยไม่ได้เป็นสถานที่วัตถุมันเป็นสถานที่ทิพย์ Everything connected with Krishna's pastimes is spiritual, it's not material. และทุกอย่างที่เชื่อมสัมพันธ์กับคริชนาเนี่ยเป็นทิพย์ไม่มีอะไรเป็นวัตถุเลย So we may wonder, so if Krishna never leaves Vrindavan, so how does he manage to take care of the all the creation? แล้วเราก็อาจจะคิดว่าแล้วถ้าเกิดคริชนาไม่เคยจากวรินดาวันไปเนี่ยแล้วพระองค์จะดูแลปรากฏการณ์ทั้งหมดของจักรวาลนี้ได้อย่างไร So this is explained in the Bhagavad Gita in the 13th chapter. อันนี้เนี่ยได้อธิบายไว้ในหนังสือภควตกีตาในช่วงประมาณบทที่ 13 It said there that Krishna pervades the material creation by his part known as Paramatma or Super Soul. ตรงนี้ได้บอกไว้ว่าองค์พระควานทรงกระจายไปทั่วการสร้างทางวัตถุทั้งหมดด้วยภาคแบ่งแยกที่สมบูรณ์ปรมาตมา So Krishna he doesn't touch the material creation. Krishna doesn't have to worry about doing material creation or maintenance and destruction. คริชนาเนี่ยทรงไม่ต้องมีความกังวลเกี่ยวกับการสร้างหรือการอนุรักษ์หรือว่าการทำลายทางวัตถุ Krishna gets other people to do these things for him. คริชนาเนี่ยทรงให้คนอื่นเนี่ยมาดูแลงานในส่วนนี้ส่วนนี้ให้กับพระองค์ได้ First of all, he has his expansion, the Paramatma, and the Paramatma arranges for a lot of this. ในส่วนแรกนะก็คือพระองค์ทรงแบ่งแยกเป็นส่วนที่สมบูรณ์ในรูปของปรมาตมาใน We are all Atmas, but there's one supreme Paramatma. That's the expansion of Krishna. พวกเราทุกคนเนี่ยเป็นอาตมาหรือว่าดวงวิญญาณแต่ว่าแล้วก็มีปรมาตมาคือผู้ค้ำจุนหรือองค์อภิวิญญาณนั่นเอง So we have to understand that Krishna consciousness is a science. เราจะต้องเข้าใจว่าคริชนาจิตสำนึกเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์ There are materialistic yogis who try to analyze and meditate on the elements of the material creation. เพราะฉะนั้นก็มีนักโยคีทางโลกวัตถุเนี่ยพยายามที่จะวิเคราะห์แล้วก็ทำสมาธิอยู่ที่24ปัจจัยแห่งการสร้างทางวัตถุ But they don't have any information about the Supreme Lord. แต่พวกเขาเนี่ยไม่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับองค์พระควาน And then there are transcendentalists, but they're impersonalists. So they also don't know about the Supreme Lord. แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งคือเป็นนักทิพย์นิยมที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์พวกนี้เนี่ยเขาก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับองค์พระควานแต่ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับพระเจ้าสูงสุด They think they have found the Supreme when they find the Brahmajyoti, but they don't know there's something higher than the Brahmajyoti. เขาคิดว่าเขาเนี่ยได้เข้าถึงสัจธรรมสูงสุดแล้วโดยที่เขารู้ถึงบรมโจติแต่ว่านั้นเนี่ยมันยังไม่ใช่ If we want to see the absolute truth, we have to go through the Brahmajyoti. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะเข้าใจถึงสัจธรรมสูงสุดเนี่ยเราจะต้องไปเหนือบรมโจติ But before we get to the Brahmajyoti, we first of all have to get through the 24 material elements, and then into the Brahmajyoti, and then through the Brahmajyoti, then you can see the Supreme Lord. แต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงระดับบรมโจติเนี่ยเราก็ต้องผ่าน24ธาตุของวัตถุนี้ไปเสียก่อนแล้วก็24ปัจจัยแห่งการสร้างธรรมชาติวัตถุนี้ไปซะก่อนเราถึงจะถึงบรมโจติเนื้อไปกว่าบรมโจติเราถึงจะเห็นปรมัตถ์มาได้ So we see the prayer is being offered here, praying to remove that
dazzling effulgence. เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็เห็นได้ว่าคำปรารถนาที่ได้ขอไปก็คือได้โปรดเอาแสงสว่างที่ปกคลุมพระพักตร์ของพระองค์เนี่ยออกไป This dazzling effulgence in Sanskrit is called Haranmaya Patra. แล้วก็กว่าแสงสว่างอันเจิดจัดนี้เนี่ยในภาษาสันสกฤตเนี่ยจะเรียกว่า Haranmaya Patra. So if we actually want to see the Supreme Lord, we have to go through that covering. ถ้าเราอยากจะเห็นองค์พระกวานหรือพระเจ้าสูงสุดเนี่ยเราจะต้องเอาสิ่งปกคลุมที่เจิดจัดนี้เนี่ยออกไป So that the Paramatma is one of the expansions of Krishna. พารามาตมาเนี่ยเป็นหนึ่งในภาคแบ่งแยกของ Krishna. Right? Mentioned here, it's mentioned Vishnu, that there are 3 different forms of Vishnu Tattva. และอธิบายไว้ตรงนี้ว่ามีภาคแบ่งแยกที่สมบูรณ์ของวิชณุตัตวะไว้ใน3 รูป So one of the Vishnu Tattvas is, well, there are 3 forms of the Vishnu Tattva. One is called Mahavishnu, and then there's Garbhodakshaya Vishnu in the universe, and then there's Shirodakashaya Vishnu. ก็จะมี3ก็คือมหาวิชณุชิรดักชัยวิชณุ Garbhodakashaya Vishnu in the universe. มี Garbhodakshaya Vishnu อยู่ในจักรวาล And then from Garbhodakashaya Vishnu comes the form of Shirodakashaya Vishnu. แล้วก็หลังจาก Garbhodakshaya Vishnu เนี่ยก็จะมา Shirodakshaya Vishnu. And Shirodakshaya Vishnu is he's on the island of Swetadweep, which is a Vaikuntha planet, which is within the universe. แล้วก็ Shirodakshaya Vishnu เนี่ยอยู่ในอาศัยอยู่ในน้ำนมมหาสมุทรน้ำนมที่สเวตดวีป And he expands himself as the super soul in the heart of all living entities. และพระองค์ก็ทรงแผ่กระจายไปทั่วในรูปขององค์อภิวิญญาณในทุกปัจเจกชีวิต And so we know in the material world there are 3 very important deities, Brahma, Vishnu and Shiva. So that Vishnu, that is Shirodakashaya Vishnu. แล้วก็พระชิโรดักชัยวิชณุทรงเป็นพระวิษณุของพระพรหมพระวิษณุแล้วก็พระศิวะ So that form of Vishnu is as Paramatma, he's all pervading because he's in the heart of everyone. He's even in the hearts of the demigods. แล้วก็ในรูปนี้เนี่ยพระองค์ทรงเป็นปรมัตถ์มาแล้วก็ทรงกระจายอยู่ทุกคนทุกแห่งเนี่ยอยู่ในหัวใจของเหล่าเทวดาด้วย And then Garbhodakashaya Vishnu, he created the water which filled up half of the universe at the bottom of the universe. Haribo? Hare Krishna, Guru Maharaj. Yeah, you can't hear me? Yeah, only until he created the water, and after that. Yeah, the perspiration came from his body, and it made an ocean in the bottom half of the universe. Okay. ก็บอกว่าGarbhodakshaya Vishnu เนี่ยก็มีน้ำมาจากพระวรากายของพระองค์เนี่ยครึ่งหนึ่งของโลก So he lays there on that water. He lays down on Anantashesha is there with him, and he lays down on the water, and ทรงบรรทมอยู่ที่มหาสมุทรมีอนันตกับพระองค์ And the lotus flower comes from his navel, and Lord Brahma takes birth.
แล้วก็มีสายดอกบัวเนี่ยมาจากปรากฏออกมาจากพระนาภีของพระองค์แล้วก็พระพรหมก็ทรงปรากฏ And then there's Mahavishnu, or Mahavishnu is also called Karanodakashayi Vishnu. แล้วก็มีมหาวิชณุหรือที่เราเรียกว่า Karanodakashayi Vishnu. And he's laying on the causal ocean. และพระองค์ทรงบรรทมอยู่ที่มหาสมุทรที่เป็นแหล่งกำเนิดของจักรวาล And he's the first Purusha, he's the first form of Vishnu, and he creates all the universes. และพระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้สร้างจักรวาลทั้งหมดทรงเป็นผู้ชาองค์แรกที่ทรงแบ่งภาคออกมา So we have to go through the 24 material elements, and then we come to the Vishnu Tattvas. เราจะต้องพัฒนาอยู่ให้มาอยู่เหนือ24ธาตุของโลกวัตถุนี้เสียก่อนแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะมาถึงบรหมได้ So if we study the material philosophy or empiric philosophy, then we will only realize the Brahmajyoti. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยศึกษาเกี่ยวกับปรัชญาผู้ช่างสังเกตเนี่ยเราจะแค่มาในการรู้แจ้งแห่งระดับของบรหมจโยติเท่านั้น And that Brahmajyoti is only the light coming from the body of Krishna. แล้วก็บรหมจโยติเนี่ยเป็นแค่แสงสว่างที่มาจากร่างกายของพระองค์เท่านั้น And that is also described, we quoted from the Bhagavad Gita, and then it's also described like that in the Brahma Samhita. แล้วก็มีสโลกที่อ้างอิงมาจากหนังสือพระพุทธกิตาแล้วก็จากพร้อมทั้งในหนังสือบรหมสัมหิตาด้วยเช่นกัน In the Brahma Samhita it's described that there are millions and millions of universes, and in each universe there's many planets. อธิบายบอกว่าภายในล้านและล้านจักรวาลมีดาวเคราะห์จำนวนนับไม่ถ้วน And each planet is different from the others. มันต่างจากที่อื่น And all of these planets of the material world, they're situated in a corner of the Brahmajyoti. ซึ่งมันแตกต่างจากดาวเคราะห์ดวงอื่นตามสภาวะพื้นฐานของจักรวาลและดาวเคราะห์ทั้งหมดนี้เนี่ยสถิตอยู่ในมุมหนึ่งของบรหมจโยติ The Brahmajyoti is the rays from the body of Krishna. บรหมจโยติเนี่ยเป็นรัศมีจากพระวรกายขององค์พระวานคริชนา So this is stated in the Brahma Samhita. Lord Brahma is describing this. อันนี้นะได้อ้างอิงมาจากบรหมสัมหิตาซึ่งพระพรหมเนี่ยเป็นผู้ตรัส And we can see here in the Isopanisad, it says the same thing. This mantra in the Isopanisad says the same thing as what's said in the Brahma Samhita. ในอิโชปนิชัดเนี่ยก็กล่าวไว้เช่นกันเป็นสิ่งเดียวกันที่อิโชปนิชัดบอกในบรหมสัมหิตาก็กล่าวเหมือนกัน So this mantra is a prayer to the Supreme Lord to ask him to remove that light so we can see his face. แล้วก็คือการที่ปรารถนาบอกว่าขอให้พระองค์เนี่ยทรงขจัดแสงเจิดจรัสนี้เพื่อที่จะสามารถเห็นดวงหน้าของพระองค์ได้ So Srila Prabhupada quotes some scriptural evidence which describe the Brahmajyoti. เสด็จพระทรงอ้างอิงสโลกที่กล่าวถึงบรหมจโยติ So it's described that in the spiritual realm, beyond the material covering, is the unlimited Brahman effulgence. ภายในจักรวาลทิพย์ที่อยู่เหนือฝากครอบวัตถุเป็นรัศมีบรหมานอันไร้ขอบเขต
So that Brahman effulgence is free from all material contamination. ซึ่งเป็นอิสระจากมลทินทางวัตถุ And the Brahman is like it's a white light, and it's understood by transcendentalists to be the light of all lights. รัศมีสีขาวที่ส่องแสงสว่างไสวนั้นนักทิพย์นิยมเข้าใจว่าเป็นแสงของมวลแสงณที่นี้ So in that place, then the spiritual world there is no need of sunshine, moonshine, fire, or electricity. อย่างที่นั่นเนี่ยไม่มีความจำเป็นสำหรับแสงอาทิตย์แสงจันทร์ไฟหรือไฟฟ้า They don't need any, but it's very bright there. It's very bright. Everything is very bright. There's no darkness. ที่นั่นเนี่ยไม่มีความมืดทุกอย่างเนี่ยมีแสงสว่างในตัวเองทุกอย่างมันสว่างไสว And whatever light we have here in the material world, that is just a reflection of the light coming from the spiritual world. เพราะฉะนั้นแสงสว่างอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีเนี่ยในโลกวัตถุนี้เนี่ยเป็นแสงสะท้อนที่มาจากที่นั่นนั่นเอง So that Brahman, the Brahma Jyoti, it's in the front and it's in the back, it's in the north, in the south, in the east and in the west, it's over the head and it's below also. แต่พระมจตินั้นเนี่ยอยู่สถิตอยู่ทุกคนทุกแห่งมีอยู่ด้านหน้าด้านหลังทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกตะวันตกและยังอยู่เหนือศีรษะแล้วก็อยู่ล่างด้วย So that Brahman effulgence is spread everywhere, both in the material and the spiritual sky. หรือเราก็สามารถว่าได้ว่ารัศมีบรหมานนั้นเนี่ยสูงสุดนี้แผ่กระจายไปทั่วทั้งในท้องฟ้าทิพย์และท้องฟ้าวัตถุ And perfect knowledge means to know that Krishna is the basis of this Brahman effulgence. ความรู้ที่สมบูรณ์หมายถึงรู้ว่าคริชนาเนี่ยทรงเป็นพื้นฐานของบรหมาน And if we want to know this from the scriptures, then you have to read the Srimad Bhagavatam. แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้สิ่งนี้จากพระเวทเนี่ยเราจะต้องอ่านหนังสือที่ชื่อว่า Srimad Bhagavatam Srimad Bhagavatam was written by Srila Vyasadeva, and he explains that the Srimad Bhagavatam describes the supreme absolute truth as Brahman, Paramatma, and Bhagavan. แล้วก็ตรงนี้เนี่ยศาสตร์แห่งตรงนี้เนี่ยในSrimad Bhagavatamเนี่ยจะได้อธิบายเกี่ยวกับความรู้แห่งสัจธรรมสูงสุดว่าบรหมานปรมัตถ์มาและบักวาน So Srila Vyasadeva said everyone will know him according to how they realize him. Some people will realize him only as Brahman, some people will realize him as Paramatma, and others will know him as Bhagavan. แล้วศิลวิยาสเดวก็จะอธิบายบอกว่ามันขึ้นอยู่กับการรู้แจ้งของสิ่งมีชีวิตบางคนเนี่ยจะรู้แจ้งสิ่งนี้ในรูปของบรหมานบางคนจะรู้แจ้งในรูปของปรมัตถ์มาบางคนจะรู้แจ้งในรูปของบักวาน And Srila Vyasadeva never says that anybody can become God. แล้วศิลวิยาสเดวก็ไม่เคยบอกว่าใครก็สามารถเป็นพระเจ้าได้ The supreme truth is not an ordinary person. แต่สิ่งที่ท่านกล่าวไว้คือสัจธรรมสูงสุดเนี่ยท่านไม่ใช่เป็นมนุษย์ธรรมดา So we should never think that we are all God. We cannot become God. เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะคิดเลยว่าเราทุกคนเป็นพระเจ้าได้หรือว่าเป็นพระเจ้า If we were the supreme, we wouldn't need to pray to Krishna here. We're praying to the Supreme Lord. Why are we praying to him? Because he's so supreme and we're not. ถ้าเราเนี่ยเป็นพระเจ้าสูงสุดแล้วเนี่ยเราก็ไม่มีความจำเป็นประการใดที่เราจะต้องมานั่งขอพรหรือมานั่งไหว้ใครเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นพระเจ้าสูงสุดนั่นเองเราถึงจะต้องกระทำกิจกรรมเหล่านี้ So the prayer is that please remove that covering so we can see your real face. เพ
ราะฉะนั้นคำอธิษฐานนะที่นี้ก็คืออธิษฐานว่าขอให้พระองค์ทรงขจัดแสงรัศมีอันเจิดจรัสนี้ออกไปเพื่อที่ข้าพเจ้าจะสามารถทอดพระเนตรดวงหน้าของพระองค์ได้ All right, so we'll stop here today. เพราะฉะนั้นเราก็จะจบคำบรรยายไว้เพียงเท่านี้ในวันนี้นะคะ Are there any questions? ใครมีคำถามไหมคะใช่มาเลยดีค่ะเชิญค่ะ Okay. Hare Krishna Guru Maharaj. Hare Krishna. Vedobhayaḿ Pranam, please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. My question is refer about Bhagavan is supreme of controller. Then he can control every situation in about our life and universe. So how about Paramatma in every living entity heart? So Paramatma can control our heart or not? Just such as we can love someone or hate someone or change my mind, Guru Maharaj. So this is described in the Bhagavad Gita. The Paramatma is not controlling, but it's overseeing, and he's a witness. He remembers all the things you've done, all the things we have done, and he carries these memories with us from one life to the next. He gives us knowledge. If we need the knowledge, he'll give us the knowledge, and if we want to forget, he'll allow us to forget. And he gives us knowledge, remembrance, and forgetfulness. He can help you to remember, and he can allow you to forget. So Krishna's in the heart as a Paramatma, and he facilitates according to what you are trying to do. He knows. And this mean about our mind. Wait. Okay. Let her translate. โอเคนะคะสิ่งนี้นะคะก็ได้บอกไว้ในภควตกีตาแล้วว่าปรมาตมาเนี่ยจะอยู่ในใจของเราไม่ได้จะเป็นผู้ที่ควบคุมการกระทำอะไรของเราแต่ว่าท่านเนี่ยดาวพระองค์เนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของการเป็นพยานในกิจกรรมที่เรากระทำทุกๆอย่างจะคอยจำทุกๆกิจกรรมที่เราทำเนี่ยกับเราไปได้ตลอด He is the overseer and he is the permitter. So he sanctions the different activities of the living entities. พระองค์เนี่ยจะอยู่ในฐานะที่ผู้ที่เป็นพยานแห่งการกระทำกิจกรรมเท่านั้น Sometimes we want to do something, Krishna will help. He give knowledge. He may help us to. He may allow us to remember, or he may allow us to forget. แต่ว่าบางทีเนี่ยเวลาเราอยากจะทำกิจกรรมอะไรเนี่ยบางทีกฤษณะอาจจะให้ปัญญากับเราในการทำกิจกรรมนั้นหรือว่าบางทีกฤษณะอาจจะให้ความลืมกับเราในสถานการณ์ Yeah, when we forget, then we can enjoy more. If we have to remember about all the suffering which is here in the material world, then it's difficult for us to enjoy. So we want to enjoy material life. Okay, you want to enjoy, so Krishna allows you to forget. You want to go ahead and try to enjoy the material world, Krishna will let you do it. แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราจะเกิดความแบบว่าอยากจะสนองความสุขในโลกวัตถุนี้แล้วก็กฤษณะปรมาตมาก็จะทำให้เราเนี่ยลืมกับเหตุการณ์สถานการณ์ที่เราอาจจะมีความทุกข์ในโลกวัตถุนี้อะไรอย่างนี้เพื่อให้เราแบบว่าสามารถสนองความสุขกับโลกวัตถุนี้ And if you want to remember, then Krishna will help us. What we need to do to get out of this material world. Krishna will help us. He will give us the intelligence, what we need to do. แล้วก็กฤษณะจะให้ปัญญากับเราว่าเราเนี่ยควรที่จะทำอย่างไรในบางสถานการณ์ The problem is our hearts are not very pure.
And sometimes we think Krishna from the heart is telling me, but it's actually not Krishna at all. It's actually our own mind. We're thinking it's Krishna, but it's not Krishna. It's our own mind. You have to be very careful. Whether is it really super soul, or is it just your own mind? แต่เราจะต้องมีความระมัดระวังเนื่องจากจิตใจที่ยังไม่บริสุทธิ์ของเราทำให้เราเนี่ยยังไม่สามารถรู้ถึงศาสตร์ที่ปรมัตถ์มาเนี่ยจะให้เราบางทีบางครั้งเนี่ยเราแบบรู้สึกจะอยากจะทำอย่างนี้แล้วเราก็บอกว่าเนี่ยปรมัตถ์มาบอกให้ทำแต่ความจริงไม่ใช่มันเป็นแค่จิตใจของเราต่างหากที่มันทำให้เราเนี่ยทำอะไรแบบนั้น That's why the super soul is there to guide us. เพราะฉะนั้นแล้วองค์อภิวิญญาณเนี่ยจะอยู่เป็นผู้แบบว่านำทางให้เรา But the external manifestation of the super soul is the spiritual master. And it's not enough to just depend on the super soul, the Lord in the heart, because we're not so pure. We may be listening to our own mind. We may not be hearing Krishna. So you have to have also guidance from sadhu, shastra and guru. แล้วก็แต่ว่าในรูปของปรมัตถ์มาที่เป็นรูปประธรรมเนี่ยก็คือจะเป็นในรูปในตัวแทนของปรมัตถ์มาที่เราสามารถพูดคุยได้แล้วได้ฟังเนี่ยก็คือพระอาจารย์นั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาในการนำทางชีวิตเราอะไรเงี้ยเวลาเรามีอะไรเราก็สามารถที่จะเอาคำปรึกษาจากพระอาจารย์ได้เพราะว่าท่านจะเป็นผู้แทนของปรมัตถ์มาที่ออกมาในรูปประธรรม Do you understand? Yes, Guru Maharaj. And about, I mean, if some situation like we love someone or we hate someone or something we thinking about to do something but change our mind, is mean Paramatma control or not, Guru Maharaj? No. Paramatma gives you free will, doesn't control. ปรมัตถ์มาก็ไม่ได้ควบคุมอะไรตรงนั้นนะคะทรงให้อิสระเสรีกับเราในการเลือกที่จะปฏิบัติ Okay. That's why we should thinking Krishna all the time. Yes. Okay. Thank you, Guru Maharaj, for very extremely about the answer. Thank you so much, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. Any other questions here? No more question, Guru Maharaj. Guru Maharaj, if I may ask, Yeah. About the sambandha that you say, the relationship with Krishna that we should have, but at first we should be in the mode of the servant or dasya, and later we will realize it. We will realize it by the guidance of our spiritual master, or how Maharaj? Your relationship with Krishna? Yes, Gurudev. Well, yes, we have to first of all become the servant of Krishna. You have to understand that all these different rasas, whether you're a friend of Krishna or a parent of Krishna or a lover of Krishna, they're all servants of Krishna. Okay. So first you have to become the servant of Krishna. You have to become fully the servant of Krishna. And you have to come to a much higher level of Krishna consciousness. We have to come to the, a really... we have to get rid of all the impurities and imperfections, the anarthas in our heart. To come to that level of Krishna consciousness is a very high level.
to actually know your relationship with Krishna. You have to be at bhava bhakti. And to come up to bhava bhakti means you've gone through anartha. You've got rid of all the dirty things from the heart. And you're fully convinced about Krishna consciousness, and you're fully absorbed in the service of Krishna. Constantly chanting the holy name and very eager to hear about Krishna. And you use every minute of your time for the service of Krishna. So when you come to that level of bhava bhakti, then there may be that you feel particularly inspired by some particular devotee in Krishna Lila. Just like, you may be inspired by Mother Yashoda, or you may be inspired by Gopi, maybe like Srimati Radharani. Now, of course, we cannot become any of these people. We cannot become Mother Yashoda, and we cannot become Srimati Radharani. But we can learn to follow in their footsteps. And that is called Raganuga Bhakti, following in the footsteps of great devotees. Okay. Now, just because you're a woman, in a woman's body, doesn't mean that you have to be a gopi. You may be a cowherd boy in the spiritual world. You may be attracted to be a cowherd boy. No, it doesn't mean you're, it doesn't mean you're gay or anything. It's just somehow that you're attracted, that you feel so attracted to hear about the cowherd boys and some. We see Lord Chaitanya and all the devotees. His associates, they were all in the mood of gopis. So it doesn't mean that they wanted to be women, but they understood that their desire in the spiritual world was to serve Krishna in that way. Okay, Maharaj. So it's a very, very advanced level of Krishna consciousness. So, people are attracted, they want to hear. Some people like to hear. They spend a lot of time just hearing about... Of course, when we talk about that, this is these Krishna's pastimes in Vrindavan particularly. But to some extent also in Dwarka. To some extent we see Krishna in Dwarka, with his wives and his pastimes there in Dwarka. But the emphasis is more focused on Vrindavan. It's Vrindavan where Krishna is in the supreme perfection. Krishna is displaying all the rasas, the supreme, all the different rasas are there in Vrindavan. And his most intimate, loving affairs with his devotees is there in Vrindavan. So the process is, first of all, we have to become really steady and very fixed up in our sadhana, do a lot of chanting and hearing. It's not enough just to be a good devotee. You have to be really a pure devotee, and you have to be fully absorbed in Krishna consciousness. Every moment, that you're really thinking about Krishna all the time, and fully dedicated. And you've got rid of all the doubts and all the contamination in the heart, and you just want to become fully attached to Krishna's service. Okay, now we have a question from Vaishnava Vani. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, I went to a house where they have a mouse trap. They have a strong glue. So the glue is very strong. So the mouse will come and
get caught in the glue. I went to their house and I told this is a very cruel way of catching the mouse. It should be at least more merciful, and they throwed away the glue after that, something like this. I was thinking, did I interfere in the karma unnecessarily, or did I do something wrong, or I should not have interfered in this? Because we often hear in the class that it's not very good even to save a drowning man, right? Well, to save a drowning man, Prabhupada said, yeah, we should save him, because he said public opinion is there. And so if you save a drowning man, it's good PR. Oh, that a Hare Krishna person saved a drowning man, that Hare Krishna people are very kind. So that's good PR. Now if you didn't save him, you know, if you just stood and said, oh, it's his karma, they'll think, oh, Hare Krishna people are so callous and hard-hearted. Right? So that's relating to human beings. Of course, when we talk about mice or rats, it's a little different. But yes, you're right. It's not very nice to capture mice in that way, to stick their feet and get their feet stuck, they can't move anywhere. It's difficult to know what to do in these situations, you know. What you do, you should get a cage and capture the thing in the cage, and then you take the cage, then what do you do with the mice? Then take the mice far away. Take it into the woods or something, and let it run about in the park or something. Put it in the park, let it run. Someone else will eat it. Cat will get it. I don't know. It's difficult to know what to do. Yeah. But of course, if we were devotees, if people were devotees, then we don't want devotees to do these kind of things. It's not proper. It's difficult, you know. Just like we get a lot of insects here in Mayapur, we get a lot of ants, many ants, millions of ants. Sometimes they come, big numbers. Oh my goodness, and they go and they get everywhere in everything, you know. What to do, you know? Somehow you have to do something to try to save yourself. You put down some kind of, they have some kind of powder or chalks or stuff, they put it down and then they don't come. I don't know. But if you don't put that powder down, all the ants will come. And there's really a lot of ants. What to do? Yes, Guru Maharaj. So, we have Guru Maharaj, one more question. Like, does prasadam make a lot of difference? When I was staying in India, like, it was prasadam, but it was not really cooked by devotees who were very serious. I was thinking, does it make a lot of difference? Or if we chant and hear more, it can compensate for not having really cooked by devotees? Because sometimes in the home, they cook it and offer, but the mood is not the same. Yes, it's true. Well, there's qualities in these things. Just like we say, there's different levels of devotees. So the prasadam will be, you know, the prasadam will be kanishta or madhyam or uttama. Yeah, it won't be the highest level. You can tell when somebody is really a good devotee, then their cooking will be very, very tasty and very pure. You can relish the quality of their cooking by their
the quality of their devotion by their cooking. The mood, the mood, just the mood which is there. It does make a lot of effect to the prasadam. So cooking, traditionally, it's done by people who are brahmanas. They should be twice initiated people. And they have to be strictly following the regulative principles. If they're not strictly following, then prasadam won't be quite the same. It's not going to be so good. And I know many people who, they won't eat it. If the people who cook are not strictly following, they don't want to eat their cooking. That's why we encourage devotees not to eat out. We don't like to go out to restaurants to eat, because that's the problem, that the people cooking in restaurants are not devotees. So they have a lot of karma. And you eat food cooked by non-devotees, you get their karma. So the food, the people who cook and the people who offer, they have to be pure. They have to be strict devotees. They have to be faithfully following 4 principles and daily chanting 16 rounds. Otherwise, it's not really prasadam. And in the Bhagavad Gita, you see in the commentaries in the Bhagavad Gita, the commentary by Baladeva Vidyabhusan, he describes about, they said if women are in their menstruation cycle at the time, then they shouldn't cook. They shouldn't be cooking to Krishna because they're not clean. So that's considered contaminated period in the month for the lady. And so that time she should just rest, because she's contaminated. Now that can be a challenge sometimes. Some temples we have that problem, that the ladies, they're needed to do the service, and if they're contaminated, then there's no one to do the service. So what to do in that situation? Well, in that situation, if there's really no one to do, then they have to do it. But it's not very good. And we try to make arrangements to avoid that. You understand? Yes, Guru Maharaj, I understand. Can they cut the vegetables and they cannot work in the fire, but can they cut vegetables, something like that? Yes. In case of lack of resources. Yes, we see that they allow that people coming to the temple, they can cut the vegetables and things, and they do that. You go to it somewhere like I remember I went to Nathdwara some long time ago now. But they have all the vegetables, they give the vegetables, and the ladies will be out there and they'll be sitting there cutting. Anybody can come and cut the vegetables. But the cooking, that's done by the people who are strict devotees. Yes, Guru Maharaj. I am also cooking for the satsang, but I am not always satisfied with my cooking, Guru Maharaj. I hear and chant and a little bit try to cook in the proper mood. Yeah, hope I can improve. Well, that's good. You should never be satisfied. You should always want to improve. That's very nice mood. If you're not satisfied, yes, you should think I'm not good enough. That's a good attitude. We shouldn't think, oh, I'm very good. No, we should always want to do better for the pleasure of Krishna. That's very nice. Yes? Okay, so Sri Devi Gaurangi's got a question now. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, as Guru Maharaj advised me and instructed me, I started my reading group and I finished chapter 1 of Bhagavad Gita. So we'll be very honored and pleased and very fortunate if Guru Maharaj can come into our class. So as I was finishing chapter 1, text 40 of Bhagavad Gita chapter 1,
some of the ladies in the group, they are not devotees, so they took issue with this, with the purport that the spiritual progress of state and community depends on the chastity and faithfulness of the women, and that the women are prone to degradation. So there was a discussion on this. So may I please have Srila Guru Maharaj's further elaborations on Srila Prabhupada's purport? Thank you, Guru Maharaj. Women are prone to degradation. Well, yes, women are prone to degradation, but men also, not only women. The women are prone, the men are also prone. But women do have that tendency, that they're kind and, soft-hearted, and they can be easily tricked or cheated by other people. That's one of the problems. That they can be gullible. They get taken advantage of by others. We know women as the fair sex and the weaker sex, and women generally, they should be protected. Why do they need protection? Because that's the problem, that they can be taken advantage of, they can be exploited, they're easily exploited by others. Isn't it true? Yes, Guru Maharaj, we read a lot in the papers how they just gave away their life savings to a Casanova like that. So many times. Yeah, well, these things go on, yeah. But, yeah, that's one of the problems, that the women have to be protected. And we see how, particularly like in Malaysia, the ladies, the Muslim ladies, how they have some rules and regulations about their dress, how they cover their hair and everything. That's to protect them. It's for their protection. Prabhupada described, he said when he was a young boy, he said his mother wouldn't even go next door without going in a palanquin. She'd have people come in a palanquin, she'd get in the palanquin and they'd take her to the next door. So this way the woman she wouldn't go in the public. She would, that was the level of chastity which used to be there in Prabhupada's childhood, talking like 100 years ago. So, yeah, and now look at the state of the world. Look how things are. There's so much degradation. Of course, they're trying to protect women. We do see there's a lot of things going on trying to protect women. Like here in India, they try to give a lot of protection for the women. They're really heavy on people who make any offences, do any harm to ladies. They get severe punishment. So there is a lot of concern in the society to try to protect women. See, the Vedic culture is women should always be protected. Before marriage by their father, and then married with their husband. And in old age, then by their children. That was the society, because women tend to be soft-hearted, they're prone to be cheated, and they get misled. So it's, the ladies you were reading with, they took objection to this? Yes, Guru Maharaj, they took objection to women not very intelligent and therefore not trustworthy.
these are all modern educated women, so they are not very used to Vedic scriptures and all. Their first time actually. So I tried to explain to them. And did it actually say not educated, not trustworthy? It says here, yes, Guru Maharaj. Text 40 says, according to Chanakya Pandita, women are generally not very intelligent and therefore not trustworthy. So they took issue to this statement. Well, Chanakya Pandit, of course, that's a long time ago, but not very intelligent. Well, that, I mean, it's not only women, men also are not very intelligent. You know, we're also not so intelligent. We also get, it's not only women, but women are particularly in need of the protection. That is the point. That, you know, there is that tendency, people that if they're going to cheat someone, they'll look, you know, think it's easier to cheat women than to cheat a man. You know, as you said, you know, women can, you know, they can give away their fortune. Somebody comes with a story, and the story breaks your heart, and they'll give everything to the man, and then the man goes off, you never see him again. So, of course, when it says less intelligent, we're not talking about material intelligence. We're talking about spiritual intelligence, to understand the higher goals of life. So, material intelligence, oh yeah, we know, and there's so many women in higher education today, women, very intelligent. Most of the postgraduate studies courses are all full with women. Yeah. So we can't say women are not intelligent materially, but we're talking about spiritual intelligence. So they have to understand, they're not familiar with what we mean by spiritual intelligence. So anyway, if they keep reading, gradually it will become clearer to them. Yes, Guru Maharaj. Thank you so much for the service, Guru Maharaj. Thank you so much. Thank you so much for your answer. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you for your kind question and understanding. I wish you good luck with the reading course. When are you doing it? I'm doing it every Thursday night at 10 p.m., 10 to 11:15 p.m., Guru Maharaj. They only wanted once a week. I tried to persuade them to have more days, but they were not too keen. They're happy just with once a week. Once a week, okay. Malaysian time, 10 p.m. 10 p.m. Oh, okay, that's 7:30 here. Well, that's reasonable. 7:30. I could join maybe sometime. Thursday night, okay, we'll see if I'm free on Thursday, I'll come there. Thank you so much, Guru Maharaj. Send me the link. Sure, Guru Maharaj. Thank you so much. The other ladies are all on Zoom with you, are they? Yeah, they're all on Zoom. They're all yes. I also have one of my former PhD students who's of Chinese ethnicity. She's very keen. And then I also have four young persons, some in the 50s age group, mostly in the 50s and 40s age group, and then one in the 30s age group, and four young ones, 20s age group. So there's a range of the age. Good, yeah, nice. Okay, sounds interesting. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Okay, so thank Archana very much for her translation. Thank you, Gurudev, for the opportunity. Hare Krishna. So, Srila Prabhupada ki jai. Hare Krishna.